Делаш. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Суьйре дика йойла. Тахана вай на платформе открытого диалога 94-гӀа стрим ю информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Тахана вайн 12-гӀа ноябрь 2024-гӀа шу ду, 19 сахьт 1 минот центральноевропейский хенца яьлла вайн, 20 сахьт 1 минот Джохара алар хенца яьлла. Вайца Аяд Идигов ву, Аяд, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Ассаламу алайкум, хьоме махкой, вежарий, йижарий. Вай хӀокху юкъехь я стрим дӀахьа яхьар бахьана цхьаъ ду, Аслан ма-аллара. Вай дагадолуш хилар, вайн долу хьал дозар, тӀаккха цхьана агӀор дуьйцуш хилча, масса агӀора, хӀун ду, муха ду аьлла хууш дийцча, цунах ойла ян вай хӀун дан деза аьлла, цунах цхьа кхетам хул вай. Оцу гӀуллакхана я болх беш ву со Асланца, Аслан накъост деш ву чӀогӀа. ТӀаккха долу хьал тахана, шуна ма-гарра, деррига а оцу Америке президент Трамп ваьккхина аьлла. ХӀинца цо гуттар ша иза а дийр ду, важа а дийр ду аьлла, цо деш долу къамелаш, оцунах хӀун хургду, цо хӀун дийр ду аьлла, цунах тешаш цхьа а вац, цхьаццаболчу вуьйш тешаш бу. ТӀаккха шен позици олуш ву иза хӀинца. ТӀаккха хӀинца цо и позици алар цхьаъ ду, цо дийр дара хӀун ду цхьаъ, хьалха тохар ша президент волуш ханна лелийна долуш хӀуманаш цу тӀехь ву я вац, хууш ма дац и вайн. Ну, мела хӀун а далахь цу хенахь, цунна новкъа еш, цуьнга болх ца бойтуш, цо олуш дӀа чекх ца долуьйтуш, чӀогӀа дуьхьал цигара Ӏедал, цу Ӏедале ша волушшехь, цуьнга Ӏедал болу нах буй, тӀаккха да разные политические, там, общественные организации, кхунна цхьа дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш, кхуьнан цхьа чекх ца доккхуьйтуш, и хӀума а лелийна, тӀаккха, в конце концов, цо и дина, важа дина аьлла, кхин выбораш йолуш хенахь цуьнга толам ца боккхуьйтуш, ша и демократаш баьхкира цигахь, толам баьккхина. Ткъа демократаш милаш бу, иза церан Ӏедал ду, цхьана хенахь иштта хууш, тӀаккха вуьйш хууш. ХӀун дан гӀерташ бу уьш, мича баха гӀерташ бу аьлча, хӀокхара охо хьадийцарехь, Трампо дийцарехь, иша еррига коррупци ю, цу юкъе бахна полностью коррупци, оцу хӀуман тӀехь массо а ваьшши буьйш, бийзаш болчарна церан гӀуллакхаш деш, важа хьалха дуьйна дахь шайн старый, старый хьалха дуьйна дахь шайн связь ваьшши накъост деш, а халкъана цунна бала а боцу, цунна налогаш, кхидер, важа дар цунна абсолютно стагана паргӀато хиргочу агӀора, и некъ дӀа ца хьош, и хӀума леладо ца аьлла, бехкаш болуш вара царна. А даже цига Твиттер олуш ю цхьа, вот эти сети, интернет-сети. Иза цу юкъе цхьацца олуш долу хӀума, цунна реза боцуш, иза выключать деш. И хӀуманаш лелош, в общем, оцу и президент волушшехь, цунна цхьа хӀума дан ца луш, цо хьалде кхаьчча-кх и цу хенахь. ТӀаккха цхьана агӀор иштта ду, шолгӀачу агӀора, кхо лелош долу хӀума лелийнарг, оцунах шайна хӀун пайда хир бу аьлла, ойла еш ма бу массо а нах. Цу хенахь кхунна тӀаьхьакхуьйтун дукха нах бара, балехь хӀета вукхара толам баьккхира. ХӀинца цхьа срок дӀаяьллачул тӀаьхьа, Байден срок дӀаяьллачул тӀаьхьа, хӀинца юха президентана хаьржина. Иштта долу хӀума Америке цкъа хилла дац аьлла дешна ас, цкъа мацах цхьа случай бен йоцу цхьа, там 50 лет, 70 лет назад, не знаю, маца хилла ца хаьа суна. Иштта необычный, цкъа хилла доцу хӀума долуш, иштта ситуаци йолуш, хӀара президент оьттина. ХӀинца оха дуьйцуш дара хӀун ду? Ша Украинера тӀом сацор бу, ша Москва а сацор ю, ша Иран сацор ю, ша цхьа хӀума окхаьрга дуьйцийта дац, ша оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа ву и къамелаш деш вора. ТӀаккха кхо деш долу къамелаш кхунна далор дарий, хӀаза цхьанне Ӏекъанта, цхьанне некъ тӀехь хуьлехь цхьаъ ду, окху арахь йолу я Европера пачхьалкхаш ерш яц кхин, иштта эшна, реза боцуш цхьа цуммун ерш а бу. ТӀаккха Китай, цигара йолу Индия, там, значит, уьш диктаторский пачхьалкхаш ю иша, кхин гена кхарна кхунах тешаш боцуш санна, иштта сурт латтош бу. Амма вайна муха ду цунах дар аьлча, Россия эша а йина, цо латтош долу хӀума дуй, иза юха а тоьхна, цо кхечу пачхьалкхашна коча а оьхуш, нах бойуш лаьтташ йолу Россия эшаш ярий, оцу Россия йолу и система власти, и Ӏедал цигара хийцарий, и дар вайна пайдахь. А цигара Ӏедал хийцар вайна пайдахь хилча, цу тӀе догӀуш ду я дац аьлла, ойла еш ду вай. Хьан хетарехь, цара дуьйцуш дара, хӀинца долуш долу хьол дуй, Россия дӀалаьцна йолу территориш. Оцу тӀехь совца а севцна, и цхьана агӀор дерза дан деза аьлла, иштта Путин и къамелаш деш ву. Путинца окхо къамел динчух тера ду-кх хьадийцарехь. ДӀа а са хӀинца шен балха дӀаотталехь, вступать должен далехь, Трампас къамел динчух тера ду. Цунах шена хӀун далар дохьуш иштта зуьйш волчух тера вара, хӀинца хӀун далар дара. Израиль чӀогӀа накъосталла дер ду ша аьлла, иштта эвла йолуш къамел деш ву, цигара Израиль Нетаньяху. Церан премьер-министр, цо уже кхузза къамел дина цунца, цо хьадийцарехь. ТӀаккха Ирано лелош дар нийса дац, цо лелош дар цунна, в общем, цунна положение ша шен болчу ницкъаца талхор ю, цо иза нийса бац аша аьлла, и дуьйцуш вара. Ну, амма хӀуъа а дийцича, вай вайн гӀуллакхана сагатдан дезаш ма ду вай. Вай вайн меттиг мичахь ю хаа дезаш ма ду, а вайн меттиг муха хила езаш, муха хила дезаш ду аьлча, тахана дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьоле а хьаьжна, цигахь мичахь ю вайн меттиг, вайн халкъ хӀаллакдийр доцуш, мичахь ю вайн паргӀат иза Ӏийр долуш меттиг, мичахь ю вай дуьнен тӀехь, мичахь тӀетовда деза вай, вайн накъост дер долуш мила ву кхарах. ТӀаккха вайх цхьа а накъост ца деш, вайн пайдахь дацахь, кхара шайна юкъе лелош дар дуй. ТӀаккха вай сам ца хуьлехь, вай лелочу хӀуман тӀехь тӀаьхьакхуьуш вай ца лелехь, тӀаккха ерш милаш бу, ерш Ӏовдал нах бу, кхеташ бац, ерш вообще политика тӀаьхьакхуьуш бац, ерш дӀа хӀаллакбан беза аьлла, оцу хӀуман тӀехь, оцу демократаш ма-дарра шуна дагадогӀахь, хӀетта американский демократаш варах цигахь, Клинтон волчу хенахь. Цо вай и халкъ дуй, цу тӀехь оццул тӀом бахьа чу а баьхкина, оццул вай нах бойуш лаьтташ дара, дуьненга а гуш вай тӀе еттачехь, вайн тӀе тӀекхуссуш йолу ярлыкаш юй. Оцу массо а ярлыкина кхин хӀума а ца олуш, цхьа агӀор нийса ца луш, дӀатоха царна, хӀан, 10 миллиардов доллар ду, хӀан, 6 миллиард доллар ду, хӀан, кӀезиг цӀий а Ӏанадеш, малой крови, и, в общем, и проблема чекхъяккха олуш бара цу хенахь Клинтон, кхиберш. ТӀаккха цигахь хилла со оцу Украинехь аьлча, оцу Америке а хилла, цаьрца а къамел дина, хӀун аша ма ду положено, хӀун лело аша аьлча. ХӀан-хӀа, иштта нийсалур бу шаьш, дӀанийсалур болуш бу уьш, и дуьйцура цара. Иштта дӀа муха нийсбелла а цара лелош дар вайна гуш ду. ХӀинца тахана и хӀума лелийна болу демократаш царна дуьхьал а ваьлла, кхузахь ша хӀинца юха царна дан дезар ша дер ду аьлла, так я говорю, в кавычках, кхетий, цара лелош дар шена девза дика, иза иштта совцо безаш бу, цигара и коррупци, взяточность ца олу цо, кхидара а, вордара а царна юкъа латтош долу хӀума, вообще система власти Америки хийца еза аьлла, и хӀума а дуьйцуш ву, важа а дуьйцуш ву, ца дуьйцуш хӀума дан а дац массо а агӀор. Ну, массо а цо дуьйцуш дерг оцу демократашна дуьхьал дуьйцуш ду цо. А демократаш дуьхьал дийцар ма шена цхьаъ хир ду цунна, вай дац царна реза. Амма царна цу дуьхьал дийцар цхьаъ ду, а вайна хӀун пайда хир бу цунах аьлла, вай ойла еш хӀумаш ду. Иштта оцу юкъе гӀолла цаьрца цхьацца болу нахаца контакташ йолуш, Америке балехь а, Европе а, кхечанахь, Украине цаьрца къамел деш, вай пачхьалкх Украине признание йойтуш, цу тӀехь болх беш, иштта болх беш ду тхо, хӀокху вай махкахьа долу тӀаьххьарчу хенахьа хилла йолу выбораш юй, по закону хьал Масхадов хоржучу хенахь, 97-м году хаьржина болу нах буй. Иша тӀаккха цу тӀехьа парламент баьхкинарш шай, судебный власть баьхкинарш шай, орган местного самоуправления баьхкинарш, и нах хӀинца тахана шайн даржехь боьхна бац, иша нагахь санна гӀазкхаша болх бен ца бирзинехь, тӀаккха иша нагахьа вай бух тӀера дӀа а ца бевллехь. ХӀетта 4000 сов стаг вара уьш хила везаш. ХӀинца тахана уьш мел висина цхьаъ, муха балехь и нах вай махкахьа, мостагӀа ког баьккхина цхьаъ мел валехь, шен даржа тӀехьа болх бан безаш и декхар долуш ву, вай законца, вай бакъонца, иштта ду шуна, хаийта ала гӀерта со. Цундела оццуза арабевлла лелаш бу цхьацца болу нах, мичара бу, хӀун ду ца хууш, шаьш лелош дара, оцу гӀазкхашна ара а даьккхина, и хӀумаш дуьйцуш, дан цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, царах ла а ца догӀуш, цара дуьйцучохь теша а ца тешаш, цара деш долу дерриг а къамел цхьа а бух боцуш ду шуна. Бух хӀунда бац аьлча, церан и боца ден. Ахь диллина ша лелочун хӀара ду аьлла документ хила деза, хӀара ду аьлла подтверждение хила еза. И цхьа а доцча шаьш Ӏедал ду, шаьш хӀунехь ду, тхо окхуза аьлла, оцу Российсай и санна болу цара кхечахь, кху арахь бу церан Россия хьеший, церан доттагӀий, ойла доккху вай царах. Еррига а, допустим, пачхьалкхаш ю, царна юкъехь демократия ю аьлла, разные, однозначно ма яц и территорияш кхузахь. Цаьрца цхьа барт болуш хӀуманаш ду церан лелош, хӀунда тахана цара и санна долу барт болуш лелош дацарехь, тахана оцу Россия лелош дар сацо аьтту хир бара кхеран, массеран а санкцеш ю аьлла дӀа а яздина, и санкцеш чекх ца йолуш, наоборот, оцу Россияхьа кхин а чӀогӀа алсам ахча, кхидар, ождар къайлахь, и даккха, и лело, и аьтту хуьлуш, и хӀума ду цара латтош дар. ХӀинца Трамп аьлларг хӀун ду, ша нефть, газ, цу хӀуманна мах ахь боккхур бу, кхидар, ождар дер ду ша, цхьа хӀуманаш ду окху дуьйцуш дар. А вайна гур ду цунах дар. Иштта окху гӀуллакхана юкъе, иштта хаттарш а деш, къамел дер ду-кх вай, Аслан, вай болчу накъостий бу, цара хаттарш делахь, царна хеташар иштта дагадовр ду-кх кхунах. Со ваьлла, Аслан. Баркалла, Дересур. Ас юха дагадоуьйту вай, хьоьга хьовсучаьрга, аша комментарий язйичхьана, ас вуьшур ю шуна шу вопрос, хаттар а ядиг. Нохчийчохь веги, Россия волчу цара шаьш мича ду, шаьш муьлш ду ма хаийта, кхиболчара жима активно хилча, чӀогӀа дика хир ду шуна, вежарий, йижарий. Аят, цхьа информацица ахьа гӀире дуьйцуш ду, Вашингтон Пост дала цхьа газето вовшах кхетта, къамел дина боху, ну, вовшах кхетта ма ца боху, телефон чул къамел дина боху Трампсий, Путинсий. Песков бохуш волу цуьнан пресс-секретарь ву Путинан, цо цхьа къамел ца хилла боху. И хӀунда ю, и разночтение, и хӀун ду? Иза в любом случае, иза цара дуьйцуш долу хӀума пропаганда ю иза. Цара иза алар, важа алар, вайн конкретно хьан гуш ца хилча, вайн конкретно цара бина болу сацам вайн гуш ца хилча, и цара бинчу сацам тӀера цара беш болу болх вайн гуш ца хилча, цара хӀун а дича, вай цу тӀаьхьа кхуьур дац. Допустим, вайшиъ кхуьур вац, вай нах кхуьур бац. И хьан гучудер ду церан хӀун а дуьйцахь. ТӀаккха шайн лелош шайн план ю, бартахь бац ала гӀерташ хӀума ду цара дуьйцуш цхьана агӀор. ШолгӀа агӀор церан барт бу я бац ца, хьуна я суна барт бу церан цхьана хӀуманна тӀехь, шайна пайда хилийта шина агӀор. нагахь санна шинна а агӀор пайда хуьлуш хӀума хуьлий, цу тӀехь уттур болуш бу Ӏедал болу нах, Ӏедал лаьттина болу нах, особенно капиталистический, кхидӀа вожар яхар хӀума дуй. Амма всё равно, иштта делахь а, оцу хӀуманна тӀехь цунах чӀогӀа шайн авторитет дӀайолахь, халкъана зулам хуьлехь, кхидӀа уже цунах ойла еш ма бу уьш балахь, Песковс дуьйцуш дара, шен кӀеллар дуьйцуш хир ду цо. Массара а иштта цхьаьнакхетта къамел дар бен. Кхин особо значение йолуш хӀума дац царна къамел динехь, ца динехь. Тахана ещё, как говорится, ма-аллара, Трамп только избранный президент. ХӀинца а президент вац, избранный. ХӀинца цунна зама тӀе ца кхаьчча, до 10-го, 20 января президента Байден ву. Дуьйцург шайна луург дуьйцур ду царна. Иштта хӀума ду-кх аса ала гӀерта со. Америка бӀаьсахь деш дара, кхин сов хӀума дац аьлла хета суна. Вай мелла хӀун а дийцича цара вай терге дан дезаш хӀума дац цунах конкретно цара и дийр ду аьлла. Президент ву аьлла, оцу шен президентский дворец цо Ӏахиъча, цул тӀаьхьа цо деш дар вайн гур ду. Иштта дац. Иза ду-кх аса. Баркалла, Дересуй. ХӀинца цо дӀа мел хӀиттеш верг, Трампо шен гонда мел хӀиттеш верг, ярый противник России бу-кх хьалха дуьйна дӀа, Россин хӀинца госсекретарь Марко Рубио хӀотто мега боху. Иза мила хилла вара, иза сенатор вара-кх иза, велар-кх иза, чӀогӀа Россин дуьхьал волуш. И, короче, цуьнан доттагӀа волуш вара-кх иза. Джон Маккейн. Да, да. Цхьа борз яра Джон Маккейн бохуш волу. Цуьнан доттагӀа волуш. Ну, хьагарехьа, шадерг свидетельствует, что Россия царна цхьа берт бан гӀерташ бац. А хӀун далур ду цаьрга, вот, несколько сценариев йигаш. Ну, цара барт бан, цара уьш хӀунда ца гӀерта аьлча, вайн массарна гуш ма дуй иза. Цара барт бича, церан гӀуллакх цхьа арадаьккхина долу хӀума дуй, лулахь йолу пачхьалкхаш ю, царна тӀе а леташ, церан халкъ хӀаллакдеш, церан территори дӀа а йоккхуш долехьа, система государственной власти олу цунна, международное право, и юху полностью. ТӀаккха иза юху хиларца, оно потеряет всякий авторитет, тӀаккха массарна царна хьалха Россина кхечара, вукхара массарна тӀелатта йиш ю аьлла, и хӀума дуй, иза паргӀат долу, аша а ца дина, ваша а ца дина аьлла, йоккхий пачхьалкхаш, тем более. ТӀаккха цара 75-м году дӀадаханчу бӀешарахь, 75-м Хельсинки подписать дина договор ду, принцип о невмешательстве снаружи стороны границы государств мира. То есть дуьнен тӀе мел йолу кхоьллина йолу пачхьалкхаш ю 200 сов. Церан дозан тӀе ара чу а баьхкина, тӀом бан йиш яц, церан доза хийца мегар дац аьлла, и ду. Ткъа цхьацца долу хӀуманна, иза тхуна юкъера ю, важа ю, вайн пачхьалкхана санна юкъе а юхуш, хӀара тхоьца ю, оха хьалаьцна ю, тхан ю, бакъо йоцуш агӀор, и хӀума а дуьйцуш къайлахь, и шалхонаш а лелаш къайлахь, вукхарца, оха и дийр ду, аша оцу хӀуманна тӀехь тхуна цхьа а новкъарло ма е, аьлла, и хӀуманаш а дуьйцуш цара, вайн чу а баьхкина, оццул вайн тӀом бича, а тӀом цара муха бира аьлча, тӀом бу ала бацара вайн бинарг. Цара аьлларг хӀун дара аьлча, наведение конституционного порядка на территории России в Чечне. Аха, иза хӀун ду аьлча, вай в составе России долуш санна. И кхоллаелла и Россия. А и кхоллаелла России в 92-м году 31 марта кхоллаелла йолаелла иза, а вай оцу юкъе куьг яздина дац, цара и кхоллаелла йолаеллехьа, вай вайн пачхьалкх кхолла а кхоьллина. 12 марта уже вай конституци эцна, вай Грузис признать дина, кхечу цхьацца пачхьалкхаша признать дина, турецкий, Кипр, там, кхера важа признать дина, вай хьадогӀуш долушехь, харцо ю цаьрца вай юьйцуш яр. Вай оцу юкъе дахана а дацара. Иштта и хӀума долу дена, и хӀуманаш а лелоша, цхьа бозбуунча а лелоша, коча уьш лелаш бу уьш. А хӀинца Украина чу а баьхкина цара, тӀом бу шу аьлла баьхкина ма бац уьш чу. Цигахь гӀазкхий а бу, там русский народ, туда-сюда, русские ущемляют цара, шайн мотт ца буьйцийта шайга, шайн Ӏедал Ӏа а ца Ӏойта, уьш хьийзабо аш, наведение моды, это денацификация, демилитаризация. И хӀун ду аьлча, халкъ дац аьлла, цу тӀера дӀадерзо деза, тӀаккха цигахь герз церан ду аьлла, цхьа а агӀор герз а церан хила бакъо яц боху ду. А тӀом бу алар дац цара дуьйцуш. Мы там наводим там, потому что халкъ, нах цигахь Ӏеш бу аьлла. ТӀаккха цунах хӀун ву аьлча, церан халкъ а болу, гӀазкхий бу аьлла, нах а чу бу те, кхана хьуна чу а баьхкина, цигахь Ӏеш гӀазкхий ву, цундела оха шуьца яр дийр ду аьлла, иштта и метод использовать деш бу уьш. ХӀинца цунна дуьхьал бевлла хӀорш, шуна бевлла царна дуьхьал аьлча, цара иза леладо, уьш хӀинца окхуза европейский пачхьалкхаш, НАТО, Польшена, Балтийский пачхьалкхашна, Финляндина, кхечехь чугӀортар бу. И чугӀортехь тӀаккха цунах масса агӀор вай мел йолуш долу дуьнен оттадан долу низам дуй, международное право, иза духур ду, иза доьхча, тӀаккха масса агӀор хӀун хир ца хууш, дуьне карша а мег, и пачхьалкхаш агӀор ца, кхечу агӀор дерза а мег, ницкъ болчеран аьтту а болуш, ницкъ боцучара цхьа хӀаллакдеш, иштта и цхьа кегаре ца хилийта гӀерташ, иштта цхьана бух тӀе со ца гӀерташ лаьтташ хӀума ду аса ала гӀерташ, Аслан. ХӀара жимма отвлекать веш. Веш воллар со айда TikTok чу. Аят, ажа хӀинца дӀаяханчу суткехьа 1950 муьжги вийна, 1950. Селхана 1770 вийра уьш, дац? Ну, яккхий 2000 ерг вийний, лазийний муьжги, потеряш ю-кх церан, хӀора дийнахь. Иза боху эскалация ю-кх церан конкретно юьйцуш, чугӀоьхкуш, мясной штурмаш ю. Юха хьаюьйцучу информацица, срочникаший, кхидолу эскарий вовшах а тоьхна, 50 000 боху цара, Курский область, Трамп оцу шен Белый дом чу вахале, штурмаш ян гӀерташ болчунах тера ду и эскалация. Иза и сенна деш ду цара? Вот, и Трамп чу вахча цу метте зафиксировать дан гӀерташ къамел ду цара деш дерг? И сенна деш ду цара? Цара и сенна деш ду, вайна хуур дац, но хьан хетарехь цара хӀун ду аьлча, нагахь санна юкъаметтиг нийса еза, эскар арадаккха деза аьлча, тӀаккха эскар ара муха даккха, хӀокхара хьалаьцна российский территори хилча, дуй? ТӀаккха хӀокхара эр ду, аша тхан территори полностью мукъаяккха оха шун, Курский область мукъаяккха оха шун. Цунах кхераш бу аьлла хета цо, чекх иза, хӀинца шен даржа тӀе оттадехь ду, иза дан а дина, цуьнга цул тӀаьхьа цо юьйцуш йолу план ю, остановить войну аьлла. ТӀом сацам ма ца волу цунах, нагахь санна сацабе аьлча, долчу хьоле сацаде аьлча. ТӀаккха церан территори хьа а яьккхина, украинцашка ю Курский область. ХӀокхара дӀалаьцна дукха ялахь кхера ю. ТӀаккха цунах цхьана а агӀор нийсло ца ло церан ала гӀерта со. И хӀур ду аса ала гӀерта со церан дагахь дар. Хьанна хаьа, тӀаккха иза деш бу, иза лелош бу цара алар, иштта дойла а ца хаьа, хила мега, там, корейцаш, уьш хьа а байна, цхьа хӀумаш ма леладой цара цигахь. Гур ду-кх вай хӀун ду. Иштта иза ду аьлла хета суна. В основном и хӀума лелош бу-кх уьш. Ну, да, и, да, так, получается, и тӀом сацба кийча хуьлуш ву-кх тӀаккха Путин. Ну, если Путина цунна эвла, цига воьдучу хенахь, цига шен эскар чу дохуьйтучу хенахь, цунна эвла муха яра аьлча, просто маршем оцу Киеве дӀа чу а вахана, ерриг Киев, массо а хьалаьцна, цигахь церан площади митинг йина, цигахь парад йина, и эвлаш яра. Ну, халкъ украинцаш дуьхьал эттинчул тӀаьхьа, оцу кхо шо кхочуш лаьцна, цхьа агӀор цо дина долу къамел дуй, цо иза дийр ду, вара дийр ду аьлла. Цхьа а почти территори хьалаьцна, шен хьалаьцна хьалхара территори ю цуьнан. Цига цхьа жимма продвинуться дина цара. Кхин гена даьккхина цара дина хӀума дац, царна дан а ца делла. ТӀаккха дерриг дуьненан хьалха, шен халкъана хьалха, цо Россина хьалха, цо иза важа аьлла, хӀинца тхо вай леташ, цара леташ барш, вай украинцаш леташ дац, вай НАТО пачхьалкхаш леташ ду аьлла, цу тӀе дерзина цо. А цо цу тӀе хӀунда дерзина? ХӀора вара шен дийр ду аьлла, цунна шек ца даккха долу дела. суна и чекхдаккхаделлера, тӀаккха цо дуьйцур дацара, хӀара ду, важа ду аьлла. Хьокхарна го цигахь и чекхдаьхча, и схьа а баьхкина, хӀара тхуна дан делла, важа а дан делла, церан планаш ма ю. Мила ву церан, Дугин Александр олуш ву церан цхьа фашист. Цо планаш ю, вплоть до Португалии, Лиссабона дӀагӀур ду вай, ма ламаш кхаччалц хьалаца деза аьлла. И дуьйцуш хӀинца а дуьйцуш Ӏаш ву иза, и хӀуманаш. Дугин. ТӀаккха цунах ладугӀуш бу. А цига цара Ӏеш болу и генералитет ю, оцу российский генералитет ю, штаб, кхидер, ордер. Оцу Дугина Ӏамийна бу уьш, цунна кинашка тӀе Ӏамабелла бу. Цо цхьаъ хӀума язба динехь, цуьнга хьарра цо хӀунда яздина хӀун ду аьлча, кхин раз а дахьича, цо яздинарг, цо аьлларг дахьаш чекхъяьккхина, дан гӀерташ, вуьйш чу гӀерташ, кхунна ученикаш бу уьш дукхахберш. Цигара гӀазкхий генералаш, кхин барш, штаб яхьаш барш. ТӀаккха иштта хьадуьйцуш ду-кх иза, кхуза ладоьгӀча, дешча цхьанах, интернет чу кхечо хьаьжча, и санна дерг гучудолу ала гӀерта со. ТӀаккха гур ду вайна, цара хӀинца мичахь вара дерзо, суна хьахьийтарехь, и хӀума дуй, церан чекх ца долуш Ӏийр ду, чекхдер дац аьлла хета со. И тӀом хӀинца хӀокхо буьйцучу агӀора, Трамп дуьйцучу агӀора тӀом сацур бу аьлла суна а ца хета. Цигара халкъ ма ду айделла, цигара мохк ма бу айбелла. ХӀокхо цара ракеташ иштта ца лоьхьа, хьан чу а баьхкина, цара иштта лела ца байта, дуьхьал баккха, организовать дина халкъ ду церан. Кхарна хала-м хир ду, чӀогӀа хала хир ду. ХӀинца иштта долушшехь, кхузара Франци, Германи, Англи, я шу, я пачхьалкхаша, оцу Америке лелош дерг цу нахана гена даьккхина, кхин тешам болуш хӀума а дац, вай ваьшах таса а делла, цунна дуьхьал тасадала деза вай аьлла, иштта барт бан гӀерташ лелаш, хӀорш а бу кхеран президенташ, премьер-министраш цхьаьна бетталуш. Иза Трамп вуй, шен дарже Ӏахалехь, и чекхдаккхарш цхьаьна бетталуш лелаш, хӀорш а бу. Кхара дуьйцуш дара, Германи гуттар шен герз а массо дӀалур ду ша, эциг дӀа чу а деттийта ду ша аьлла, керла ваха гӀерташ церан паччахь вуй, волуш вара дӀа а ваьккхина, выбораш ю церан. Ша цига вахча цара массо иза, эс герз дӀа а лур ду, чу а еттийтарг, массанхьа дӀа чу тоха а эр ду ша аьлла, и къамел деш иза а ву. Иза кхузара яра а ву, мила вара, Франци вара цо ракеташ луш, вуьйш и барт бан гӀерташ лелаш бохуш. Иштта хӀума ду-кх хьагучу агӀор. ТӀаккха вайна цунах хӀун хуьлу, кхара лелочух вайна хӀун хуьлу аьлла, вай ойла ян езаш ду. ХӀокхарна-м, хӀорш-м шайн бӀешераш, эзаршераш шайн пачхьалкхаш йолуш, независим пачхьалкх йолуш Ӏеш нах ма буй. Вайна цунах хӀун хир ду, вай муха хьовса деза оцу хӀуманна тӀехь. Вай дӀа хӀаллакдеш юха а цу бухе и пачхьалкх юй, и Россия хийца ца лоьхьа, церан система власти хийца ца лоьхьа, вай пачхьалкх паргӀатйоккхург йолуш хӀума нислуш ду я дац. Оцунна ойла еза вай, вай массо а дуьйцуш, массо а хенахь цу хӀуманна ойла еза вай. Кхечу оха арахь йолу пачхьалкхашка, оцу Украина санна вайна признание яйта еза аьлла, цу тӀехь болх бу оха арахь беш, бина, Ӏала. Цу дуьхьал бевлла лелаш бу кху арара. Арабевлла лелаш я накъостий, Ӏала, самозванцаш, Закаев команда, вуй шай, кхиберш шай, цхьа а шайн бух боццушехь, и дийца Ӏедал цӀарах шайга цхьа а хьалаца даржа тӀехь шаьш боццушехь, и лелош бу. ТӀаккха шуна иза хаа деза, хьуна махкой. Иза массо а агӀор иштта девлла, массо а бух болуш, документаш долуш хӀума ду шуна, массо а агӀор вайн сайташ тӀе кхечехь, шу кхуза чу даьхча, хьал кхечу президиум правительства олучунна чу даьхча, хьал, хӀун ю сара, Facebook чу кхечанхьа массанхьа вай йолчу фамили, сан яр язйина, алий кхечара язйина шу чу даьхча, цигахь и массо а документаш долуш ду шуна. ХӀара церан цхьа а документ дац шуна цара дуьйцуш дара, цара хьабеш болу болх берриг муха бу аьлча, вай в составе России ду аьлла беш бу церан болх. А цара муха бу аьлча, цара хьало, Швейцари, Лихтенштейн, цул тӀаьхьа Копенгаген цига баха а бахна барт бина, цигахь документаш тӀеяздина цара вай в составе России ду аьлла. 2001, 2 году вай тӀемалой цигахь тӀом беш, бала гӀерташ, дуьхьал буьйлуш, леш, халкъ хӀаллакдеш лаьттачу хенахь, кхузахь а баьхкина, и болх бина нах бу уьш аьлла гӀерта со. И цаьрца динийла хууш ду, хууш ду, гуш ду, а шуна нахана кхечарна ца хаьа, и бух болуш бу шуна. Цундела цара и леладо де, ма леладе аьлла, юха довла вайга, цхьана барт а хила, болх байта вайга. Вайн признание кхин общий конгрессаш, общий митингаш кхин ярайта аьлла, еш массо ша-ша Ӏедале ду аьлла, и къамелаш деш лелаш бу. Кхера цхьа а бух бац, Ӏедале хила я хила болу меттиг яц, хьо ара а бевлла, хьа а баьхкина, беженцаш кхузахь Ӏедал ду шаьш аьлла, и дӀакхайкха а дина, кху лела гӀерташ бу. Аса дала хӀума хаа деза, оцо чӀогӀа новкъарло йо вайн, оцу нахе совца ала деза вай массара а, ма леладе иза аьлла. Кхин тӀаьхьа йогӀучу заманахь, тӀаьхьа богӀучу вай нур буй, кегий нах, тӀаьхьа кегийриг, кӀентий, вай тӀаьхьа тӀедогӀуш халкъ дуй, царна а, массарна а хаьа, и гур долуш хӀума ду шуна, и документаш массо а агӀор долуш ду шуна цара лелош дара. Совца аьлла, соцуш бац цунна. Оцу хьалхо гӀазкхий лелош йолу церан политика царна тӀаьхьа тасабелла, цаьрца и болх беш лелаш бу шуна. Цара иштта кхуза хьабахкалехьа, вайна тӀе а оьхуш, суна а, кхечарна тӀе а оьхуш, ахчанаш, кхера, массо а мухӀар гуш шуна, давай и болх байта аьлла, тӀаьхьабевлла лелаш бара уьш. Цара деш долу къамел тӀе а ца эцаш, уьш дӀа а теттина, аш, уьш милаш бу а хууш лелаш дара вай. Со а вара, кхин бара соьца хилларш. ХӀорш цаьрца барт а бахана, церан гӀуллакх чекхдоккхуш лелаш бу шуна. Окхара ца дуьйцуш хӀума дац, миччахь дӀабоьлхий. ТӀаккха кхера хан доттагӀа карабо, кхидерг карабо, тӀаккха цара болх бо, болх бо цара олу. Цара беш болу болх вайна дуьхьал болх бу шуна берриг а. А вайн Ӏалашо хӀун, вай гӀуллакх муха ду аьлча, цаьрга и вай хӀума дуй, доха ца дайта, и бух вай дӀа ца баккхийта, оцу тӀехь болх бан дезаш ду вай. Иштта хӀума ду шуна, хьуна махкой. Аят, баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, хӀинца оцу Украинехь шорта доброволец бу вай селхана, со марса стриме дийцича Ӏийнийра со. Цигахь болу вай доброволец, иштта цхьа вовшах а кхетта, конференци хӀунда ца йо теша, хӀун аьлла хета хьуна цунах? Я йизари цаьрга? Цигахьа, оцу хӀуманна тӀехьа, оцу лелочу хӀуманна тӀехьа цара генара дӀа эвла ца йо цара, соьх хаьттича. Царна хаа деза, дуьнен тӀе лелош низам тӀе вай ца лаьтте, вай кхоьллина пачхьалкх тӀе вай ца лаьтте, вай тахана халкъо дӀа а кхайкхина Ӏедал тӀера, хӀара ду, важа ду аьлла, цара белгалдаьккхина хӀуманна тӀехь вай ца лаьтте, тахана шигара шайн тӀом дӀабаьлча кхечара хӀун а тохар лелийна санна, вай царна лело эхь дац царна аьлла гӀерташ. Нагахь санна хӀинца цара дуьйцуш долу и хӀума дуй, хӀинца тахана лаьтташ долу хӀума. Цигахь тӀом саца а бина, и долчу хьол дуй, хӀинца долу, цу тӀехь барт бер бу аьлла дӀаоттий, вайна цунах пайда хир бу аьлла хеташ вац со тӀаккха. ХӀунда дац аьлча, цара даже украинский территори шайга ю аьлла сацайой, масала, ала гӀерта со. Вайн территори иза схьаяла еза аьлла, цхьа а агӀор цара, цхьа а вайн накъост дер долуш хӀума дац. Я украинца дийр дац, я кхечу дийнера дер дац. Вайна пайдехь хӀума дац иза, ала гӀерта со. Цундела цигара вайн тӀемалой, кхиберш, цхьацца болчеран сан къамел хила ала а аьлла, дац шуна аш беш болу тӀом, и деррига а аш шайн халкъан бала а болуш, шай нохчи а долу ден, вай ца Ӏаш долу, цунна сагатдеш лелаш ду, но вай лелош дара муха ду ца хууш. Цхьа политика ю, вай дӀахьош муха ю ца хууш, вай лелий, цунах в конечном итоге вайн хила мегаш долу хӀума дуй, цунах вай ларлош ца хуьлехьа, иза вайн чӀогӀа зулам долуша, дӀадерза мегаш ду, амма муха а далехь а, царна оцу хӀуманна тӀехь кхетам хилийта гӀерташ, вай къамелаш а до, царна тӀекхача а гӀерта, тӀаккха шайн хӀума дуьйцуш бу уьш цхьаццаберш. Цигахьа цхьа а хӀуманах яр бу, вож бу аьлла тешам боцуш бу, кхарах тешам бац массара а олуш. ТӀаккха иштта далехьа, тешам бар хӀун ду, тешам боцур хӀун ду аьлла, цунах и къастадан лууш бац. ТӀаккха иза вайн цунах пайда хир бац шуна, вай хьоме махкой, вай хьоме тӀемалой. Шу оцу махка дӀа а дахана, вайн сий лардан гӀерташ, вайн пачхьалкх мукъ яккха гӀерташ, шу лелаш хилча, аш дийцаш хилча, тӀаккха шу бух мича бу, хӀара бу хьагайтал аьлча, дӀагайта шуна хууш ца хилча, иза хьанца хӀун дийца деза хууш ца хилча, керла пачхьалкхций кхолла вайн йиш яц шуна. ХӀунда яц аьлча, вайн пачхьалкх кхоьллина ю, а керла пачхьалкх кхуллуш хилча, вайна хӀун эша аьлча, тахана оцу Россия юкъа дӀалаьцна долу вайн латта буй, мохк буй, цунна пачхьалкх керлера кхочуш хилча, Путино паргӀато яла езаш хӀума хуьлу иза. Иштта хилча, а вай кхоьллина пачхьалкх ю, и чу а баьхкина цара дӀалаьцна. И паргӀато йоккхуш хилча, оцу вайн пачхьалкхан бух тӀехь вай латта деза. А нет, вай цигахь кхуллуш ю пачхьалкх, и кхолла гӀерташ ду тхо, вожа, вожа олий, тӀаккха вай цунах хӀун хуьлу аьлча, Путинга хатта деза, ахь ара бовлуьйту, иштта ца бовлуьйтуш аьлла. Иштта лаьцна цара вай ара муха довлуьйту, цу хӀуманна цуьнца муха дуьйцур дан, нагахь санна цо Украине дӀа мел лаьцна доза дан, иза дӀа а ца хезаш, лаьтташ хилча. И хьал вайна довза деза, хаа деза. Иштта хӀума ду, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца Украинехь долу хьолан тӀе юхавеъча, Аят. ХӀинца цара дуьйцуш дерг, хӀинца вайна хезаш дерг, масала, интересно хир ду иза тӀаккха, со цу хӀуманах кхета гӀерташ волуш ву со. Цара хӀинца бохург, ну, дуьххьара чукхуьйсуш йолу информаци ю, пока то подтверждённый яц, что Европера эскарий, Англи эскарий цхьана вовшах а тоьхна, Украинани Россияни юкъе дӀахӀоттадан, разделить дан, иштта и дан гӀерташ, и хӀума лелош. ТӀаккха фактически натовский войскаш ма ду иза, натовский, американцы шаьш гӀур бац бо Трампо, иштта дуьйцуш дерг, может, американцы гӀур бу, но Англи, кхуза Европера эскарий, Германия эскар хир ду, и Франция эскар хир ду, уьш чу а бахана, украинцашна, гӀаскхашна юкъе хӀитта гӀерташ бу. ТӀаккха хӀинца цара йолаеш йолу и Курск отбить ян гӀертар, и гӀаскхаша юха хьаяккха гӀертар, иза тоже цуьнца догӀуш хила мегаш ду. Цара дуьйцуш дерг мелла бакъ хила мегаш ду, и хӀума дац. Цунах и натовский войскаш Путино иштта реза а волуш чудохкуьйтур ду, Аят, шаьш шена гур ма хуьлу цо гуш берг тӀаккха. Ца хуьлу? Я, иза вай иштта цара дуьйцуш долу къамелаш дуй. Царна иза дийр ду аьлла дийцар цхьаъ ду, амма муха хӀух ду цхьаъ. ТӀаккха цига эскар чу дахча, иза тӀом бу полностью. А иза тӀом бан хӀорш кийча бац. Аша тӀом бан кхерадо, чу туху, хьан туху, кхара лелош дерш шайн кхерам бала дена, важа кхеро гӀерташ, цунна кхерам туьйсуш къамелаш хила мега окхара дуьйцуш дерш. Шаьш нагахь санна, оцу хӀуманна тӀехь ойла а йина, тоххарехь, окху кхаа шарахь, цунна эшаш мел долу герз дӀаделларехь, герз а ца луш, хӀора час по чайной ложке аьлла санна, хӀума кхара лела а ца деш, и хьаделларехь, эти самолёты F-16, даже F-35, там лучшее вооружение, кхера массо а кхара хьаелларехь, окхарна дуй? И хӀумаш ца дуьйцуш, шаьш делла хӀума доккха дезар а ца деш. А дезал цара мел дина а кхана, ерш окхара толам а баьккхина, чу боху кхана ерш бахка а баьхкина, кхуза хьан чу лелхахь, хӀара пачхьалкх шуй, ас юьйцу европейский пачхьалкх. ТӀаккха уже массо а хӀума Ӏадил ма деза церан. ТӀаккха нах баккхийдар дер дан, иш хӀуманах эхь-хетар долуш бац, иза импери ю, Россия импери ю, хӀинца йолуш йолу. Тохара хилла Советский Союз ю, цунах юха йисина кусок ю иза. Юха и метта отто гӀерташ лаьцна иш бу, цигахь Ӏедал лаьцна барш, оцу хӀуманна тӀехь и уьйраш нах бан, цигахь Ӏеш долу халкъ а иштта ду, лай санна халкъ ду цигахь дар, дукхахбарш дуй, Россия дарш, лай санна. Цара шаьш ара а бан, паргӀат тар ду, ворда аьлла хьалхӀаьтта хӀума лела ца до цара. ХӀун ца лела гӀерташ хьал ю-кх церан, цхьа батька приедет, царь приедет, всё разрулит олуш. А шайга хӀара леладе аьлча, и леладан ца олуш, оцу хӀуманна тӀехь иштта Ӏамийна бу уьш. И пачхьалкх, и Россия хӀинца цхьа лет 500, 300 с лишним бен яьлла а яц, билгалъяьккхина а яц, а цигара болу нах цхьацца йолу гӀазкхий олуш барш, вуьйжаш олуш барш, цара хьала цхьаьна а биттина, разного рода, хьалха северные народы, татары, вуьйжаш, кхийжаш, ваьш а битта. Иштта русский бен аьлла дӀаберзийна бу, цу юкъе вай а дахийта гӀерташ, вуьйжаш бахийта гӀерташ, Кавказ Ӏеш долу халкъаш цу юкъе дахийта гӀерташ лелаш бу уьш. Так что церан цхьа традиция яц, я история яц церан цу хӀума хӀокхерчанга хьаьжча. Ерш тысячелетиями хилла пачхьалкхаш ю ерш. Франция там уже 1500 лет, Германия, Англия, кхераш, хӀара пачхьалкх геннара дуьйнахь шайн бух болуш, шайн истори йолуш, хьабохуш нах бу. ТӀаккха и хӀума массо а доха а дина, оцу варвараш чу а даьхкина, ерш кхераш уьйзалаш леладена, кхераш аьлла, цхьа шайн рицкъ дӀадалар, кхераш кӀезгахь цара цхьа хӀума дийр ду аьлла. А гуш дуй шуна, цара иштта гӀуллакх муха лаьтташ ду, украинцийн тӀемалой дуьхьал ца лаьттарехь, гӀуллакх дӀагӀур дара церан, а дуьхьал а, халкъ дуьхьал даьлла ден, иштта лаьтташ ду. То есть затраты должны быть более весомые, более решительные действия. ХӀинца кхузахь цхьаьна а кхетта, шаьш Америкица хьоьжуш даже, вай вайна юкъе барт бина, вай иштта дуьхьал деш долчу хӀуманна тӀехь хьовса деза аьлла, цхьаьна бетталуш бу, аса ма-аллара. Хьокхара хӀун дийрина ца, шайн, как говорится, положение юй, шайн цунах зуламах хуьлахь, иштта чу богӀахь, цара хӀун а леладер дара, важа а хууш ма бу аша, хетий хьо, 45-м году цул хьалха кхара лелийна хууш бу аша. ТӀаккха цунах мел а ийзалуш бу, хӀинца окхара лелош дара юха а, суна хьагуш дара, сан соьх кхаьчна юха а, цхьа пустой къамел санна хета суна цхьацца дара. А цхьацца дара решительно а хета суна. ТӀаккха окхара дой хьан решительно, окхара цига толам ца боккхийта, гӀуллакх хир дац. Хьайн вайн чу а баьхкина, цара тӀом беш хенахь, цу хенахь вайга цара толам баккхийтинерий, ай Россия тахана санна иштта айелла ницкъ дӀауттург яцара. Иштта шен хӀун а далур ду шена аьлла, чу гӀертарг яцара. Я Грузина чу гӀертарг яцара, я Украина чу гӀертарг яцара, Молдовина хӀинца веттар майра а яьлла, чу хьахлуш бу. Гуш ду шуна? Окхера политик юй, аз ду, важа ду аьлла, алар цхьаъ ду. Цундела хӀинца оцу Трамп дуьйцуш долу хӀума дуй, иза хила мегаш ду аса ала гӀерта со. Аша массо а коррупци, изай, важай, ваьший, массо а тасабелла цхьа агӀора, цхьа хӀума чекх ца доккхуьйтуш. Даже шегара Твиттер ю, и ца, даже телефон чу, Твиттер чуьра шен блокировать, шен президент волушехь лелла бу аша. И дуьйцуш ма ву аса, и дан а ду, вайн дага а догӀу аса. ТӀаккха кхара латтош дара, цхьа кхин хӀума ду, кхечара баха а бахана, и массо а ма дан а динарш Ӏа а таьӀна, ша рицкъ дуй, иза цунах кхин хӀума дӀа а ца луш, иза шайн дӀа а диллина, Ӏе гӀерташ бу аша. Цунах гӀуллакх хир долчух тера дац. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Украина буьйцуш уже кхозлагӀа шо ду, широкомасштабно тӀом буьйцуш болу. Массо а хӀумаца, суна дуккха роликаш хьажа гӀош, со дуккха а го, цхьа широкомасштабный тӀемаш ца го суна. Цхьа кхо-йиъ танк, пхи-ялх танк, дӀатухуш, хьатухуш, дронно цхьаъ тухуш, ну, 2000 герга саг вийна дӀаяханчу суткехь, иштта дуккха а потеряш хуьлу церан. И хӀун ду, и хӀунда дац и цхьа 2000 километр фронт ю боху цара. Нийса. Аса хӀун ду аьлча, цара активные боевые действия хьало, чу етташ, дӀаетташ, хьаетташ Ӏаш бу. Шайн цига чу кхетташ, кху сон тхона ца кхетта, воккхарна кхетта, хьал тӀем тӀехь, хьал чу бохуш меттиг ю, вот это с востока цара хьа чу бохуш бу меттиг ю, муьлхха аша, Луганский, Донецкий, цу арай, Крыма чу бохуш меттиг цигахьа эскар дуьхьал оттина латтош ду хӀокхеран, хетий? Вукхеран хьан тӀе ца бахкийтарш. Непосредственно соприкосновение йолу меттиг ю. А активный чу хьахкабелла и болх бан, и лелада цӀа ларчун дац церан, хьал вай цӀахь долчу, вай долчу хенахьа, хьо чу Ӏаш волуш хенахь, на фронте санна вара кхо. Хьо хьан чу тухур яй, хьан чу тухур, массанхьа чу етташ хуьлура базар, роддомы, школы, кхидер, важа, массанхьа чу етта, вала цу вижинчара. Тховса хӀун до аьлла, дӀа а вуш, Ӏуьйранна иргӀаьчча дӀайса а волий, хӀухал мохал чу йиттиний, велла саг ву, висина мила ву олий, тезет доьхна. Иштта дийла-кх вай. И санна дац кхеран, вай ма территори хӀокхерачул дуккхуза кӀезгахь ю, йоккхахь территори ю хӀокхеран, а хӀорш Европаца непосредственно граница йолуш бу. Цундела хьо цунна лийса луьй, хӀокхара цхьанхьа чу туху, вукхунахь паргӀат Ӏаш бу, вукхунахь чу туху, паргӀат Ӏаш бу. Цхьаьна хьало Иран цаьрца бартахь яхьа гой шуна, и Ӏарбой пачхьалкхаш аьлча, и бусалба пачхьалкхаш ю аьлларш ю, дукхах ерш, Иран, там, кхера, вожар, мела оцу Путинца, оцу диктаторский режиме, оцу копар кеста цаьрца бартахь ю-кх. Даже вай дуй, вай чу бах, вай девзаш лаьтташ хенахь, цаьргахь бара-кх уьш. Вайн аьтту бара церан, ас халкъ дарца ала гӀерташ вац со, церан Ӏедал дуй, церан махкахь долу Ӏедалш цаьргахь бара-кх. ТӀаккха иза хурдам метташ дацара, вай цига Ӏедал лаьттина болу вай нах массо хенахь цхьа а ара бусалба нах вайна тӀе уттур бу аьлла. ТӀе оттар ца хилар цунах вайна, магар цунах, наоборот, вайна букъ берзийра цара ала цо. Цундела дуьнен тӀе лаьтташ долу хьол дуй, иза чӀогӀа шен кепехь ду, оцунах вай кхеташ хила деза, мичара хӀун хир ду, муха ду, хаа дезаш хӀума ду иза. Иштта ду-кх, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. Мухьаммад, марша вогӀийла, маршрутка, Мухьаммад, Джавид, чу мел веанарг марша вогӀийла. Мухьаммаде ду цхьа хаттар, аят, Тим Гульдиманна лаьцна нагахь, цунах пайда баьлла, я ца баьлла аьлла, цхьа ши дош аьлла, таро ялахь. Тим Гульдимана, хьал вай переговорш йолуш хенахь, 95-м году вара, со переговорш тӀехь вара. Фактически вайн дуьхьал вара-кх, цо миссия ОБСЕ цо хьалабаьлларш бу. Вай оцу гӀуллакхана, вай цу хенахь толам баьккхина, и эскар арадаккха дезаш, и положени уьттура, вайн дуьхьал хӀуманаш леладора цо тӀаккха. Ну, цунна дан хӀума дацара, вай динчу хӀуманна тӀехь, вай йинчул выбораш ю, цунна цхьа агӀора, цунна ала хӀума дацара. Аз полностью дуьхьал хилла, суна муха хета аьлча, в 2001 году кхуза, Швейцарехь цхьа переговораш ю, со Лондоне вара цу хенахь, цига ваха веза хьо аьлла, суна Масхадовс телефон тоьхна, обязательно хьо ваха веза аьлла. Цо, цара иштта дӀакхаьчча цигахь хьуна сар, шаьш болу меттиг гойтург эр ду хьоьга аьлла. Со дӀавахча, цигахь, хьакхаьчча буйса, кхин шина буйса, кхаа буйса оцу вокзале Ӏий вийзара со дӀасавогӀуш. Вокзале хьа а веана, кеманца схьавеанчул тӀаьхьа вокзалца цигара дӀасаваха, цига болу меттиг тӀекхача атта долу дела. ТӀаккха цара кхин телефон хьа а ца тухуш, Масхадов хьа а етташ, цара лелочунна чӀогӀа реза воцуш дуй. ТӀаккха кхоалгӀачу буьйсанна цара хьатоьхча, юха Ӏуьйранна со дӀавахча, суна белгалдаьлларг хӀун ду аьлча, цигахь бара иша, уже ша переговораш яийна. ТӀаккха цара йина йолу переговораш, цара лелош долу хӀума хьагайта, хӀун ду шу, муха ду аьлча, цхьа къамелаш а дина, кхана гойтур ду вай, туда-сюда, аьллара цара. Цара дечу къамеле ладогӀуш вара со, цара хӀун дуьйцу хьожуш, цаьрца къамел деш хилла. ТӀаккха юха цара къамел даьнначул тӀаьхьа аса элира: «ХӀинца вай хӀун дан деза?» аьлча, аш бина болу сацам буй шайна юкъе. Цунах лаьцна хӀара, оха хӀара, хӀара дийца а дийцина, окхунах лаьцна тхан барт хилла, тӀаккха хӀара долу хаттарш а тхуна юкъе долу юкъаметтиг юй. Иза, цунах дан цӀех цхьаьна кхетча дуьйцур ду вай аьлла. Иштта вай заявлени дан деза цхьаъ, шолгӀа суна аш йина йолу протокол, аш йина йолу переговор, протокол ло суна, элира ас. Цара дика ду, хӀинца тховса Ӏийр ду вай, кхана цхьаьна а кхетта гӀуллакх дер ду вай аьлла, со ас кхаа буьйсанна наб йина вацара, бакъдерг дийцича, наб ца йинехь а суна кхин хӀума дацара. Цара иштта аьлча, дика ду аьлла, кхана Ӏуьйранна со хьавеача, цхьа а царах и гулбеллачу меттехь бацара, бухе дӀабевдда дӀабаханера уьш. Цигахь вай министр иностранных дел Ахмадов Ильяс вара, цунца Лёма Усманов вара, вай агӀор бу аьлла уьш, дуй. Цара массара а цигахь бина болу барт хӀун лела ца хууш, цунах дара соьга хьадайталаш аьлла, цара хьа а ца дайтара суна, бакъдерг дийцича, цхьа агӀор цхьа дуьйцуш дара, цхьа хьийзийташ хӀума дара, хьа ца олуш. Ткъа цара довне ваьлча, гӀуллакх хир дац, кхунах аьлла, иша хьадайталаш аьлла, бартахь дӀавахна со, шо даьлча цара хӀума хьа ца дайта, шо даьллачул тӀаьхьа. Иштта и хӀума дара, тӀаккха а вуьйцуш волу Гульдеман вуй, цигахь вара аса аьлла долу и хӀума дуй, и ши хӀума. Иза а дан деза, иштта заявлени а дан деза, иштта иза хьало аьлча, хьал а иккхина. Цхьа а аьлла хӀума доцуш, он, къамел долийра цо. Это вам не Чечня, это вам Европа. Этого не будет, ва хӀун аьлла, это секретные переговоры. Ас элира, какие секретные переговоры могут быть, когда хьуна дуьхьал йисте Ӏаш ву цхьаъ Щекочихин, зампредседатель комитета обороны и безопасности России Думской. Вуьйш бу цига беш, вуьйш, хьо хьанах секрет йоьчу, Путин дӀахьур ду тӀаккха. Цара цо дуьйцуш дерг цхьа а пайда боцуш къамел дара. Дуьйцуш дерг цо, Дика ду хӀета, кхана къамел дер ду вай аьлла, йоӀ Ӏуьйранна дӀавахча бухара ведда дӀаваханера. Иштта вайца цигахь тӀаккха цунах дальше дар ас дуьйцу шуна, цунах дальше дар хӀун хилар аьлча, и шо даьллачул тӀаьхьа, дӀабаханчул тӀаьхьа ас оккхуза пресса а кхечанхьа со хьажа ма хьожу, масала, Вашингтон Пост олуш долу газета тӀехь, цигахь вара цхьа накъост, директор Института Средней Азии, Кавказ Фредерик Старр аьлла дуй. И как раз и цигахь волуш, ну, цхьа ах сахьт цуьнца къамел дар хилар, кхидӀа сахьт чохь гаггина, кхин цаьрца къамел ца хилар сан. Фактически шайн выбораш, ша дина долу къамел чекхдаьккхина Ӏеса хилла ас. ТӀаккха цо шолгӀа Лихтенштейн шех кхаьччул тӀаьхьа, цо цигахь яздина статья яра Вашингтон Постехь. Ша иштта цара дӀакхайкхина вара, цига переговораш яра нохчийн маттахь. Английский маттахь дара иза. ТӀаккха цигахь церан нохчий а, гӀазкхий цхьаьна кхетча, царна юкъе цхьа агӀор барт ма хир дац, иштта переговораш хир яц аьлла, ойла йолуш вара со. Суна белгалдаьлларг хӀун дара аьлча, яздо цо. Церан барт хиллера цхьана хӀуманна тӀехь. Ткъа и муха бу аьлча, барт хиллера церан нохчийн мохк в составе России ду бу аьлла, цу тӀехь барт хилла оцу вайн министр иностранных дел, цунца волчунца, вукхерца церан барт хилла, тӀаккха шолгӀа цхьаьна кхетачу хенахь, кхин дӀанехь и къамел дер ду аьлла, дӀасакъаьстира тхо аьлла, цо статья язйо. А шолгӀа Лихтенштейн шаьш кхеччахьа, цига уже кхайкхина Аслаханов вара, Хасбулатов вара, уже Закаев вара, и Ахмат Ильяс бара, иштта и къамел деш бара аьлла, яздо цо. Цу тӀехь юха тохара цара бина болу хьалха барт бу, и барт чӀагӀ а белла. Иза цу тӀехь кхин генахь даккха шайн гӀуллакх дуй, дийца важа аьлла, ас Хасбулатовга и план язъе, юрист валахь, экономист валахь, цуьнга язъе аьлла, цунна тӀе а диллина, иштта и гӀуллакх дӀасакъаьстира тхо, аьлла яздо цо. Фактически цига яздеш долу документаш ду, вай буьйцуш болу нах бу, хӀинца кхуза лелаш болу Закаев валахь, вуьйш балахь. Цара цига яздинарг вайн мохк буй, вайн халкъе хаттар ца хоттуш, цуьнан букъ тӀехь и санна долу хӀума дийца а дийца, Ӏа а хиъна, иштта и хӀума лелош вара. И лелош вара, и Гурдама оцу хӀуманна хьалха а яьлла, и хӀума чекхдаккха гӀерташ лелаш вара. Вай цунах баьлла пайда иза бу ала гӀерта со. Цигахь вай долу хӀума, вай пачхьалкх кхоллара, дуьненна догӀу низамца иза хьадогӀуш хилча, цу тӀехь сеца а ца сецаш, оцу гӀазкхий, оцу Кремле аьтту бан гӀерташ лелла стаг ву-кх иза, хетий хьо? ТӀаккха прямо ца леллехь, в конечном итоге цигахь суна девзара иза ала гӀерта со. Цул тӀаьхьа, ма дийцара хьал, Копенгаген цхьаьна кхаьччул тӀаьхьа, цигахь массо а юха а гулбеллаш, в октябре, ноябре 2002 года. Цига гул а белла, дерриг дуьненна тӀехь Всемирный чеченский конгресс аьлла цӀе йолу цхьа, и шаьш гул а белла, иттех, пхийттех стаг цу юкъехь хиларш, вайх бу аьлларш дуй. Цигара болу беженцаш, цигара хьагул а бина, яъни суна ца хаьа, иштта мел бу, но, по крайней мере, цхьа 50 сов стаг хила мега цигахь, сурт долуш ду. Цига цара тӀеэцна резолюцию. Резолюцию муха яц, вай в составе России долуш санна, ду массанхьа в составе России долуш санна полностью. ТӀаккха тӀехула тӀе план Хасбулатова ю, план Хасбулатова в составе России аьлла ду, цу бух тӀехь юкъаметтиг дӀанийсъян еза аьлла, иштта ду. И хӀума лелош нах бара уьш ала гӀерта со. Иштта и хӀума ду хьуна. И хатта луучунна шуна довзийта. И документаш долуш ду, и массо а йолуш ю, интернет чу кхечехь долуш ду, цо яздина йолу и статья йолуш ю, оцу Фредерик Старр ву, йолуш ю. И массо а долуш а, цхьа агӀор вай болх бу, вай беш болу болх, вай лелош долу хӀума ду, оха арахь хьабаьхкинарш, оха гӀуллакхана болх бан безаш болу вай. Верша, ас буьйцуш болу и нах, вайн гӀуллакхца бала боцуша, цул тӀаьхьа оцу Милос Ахмадов Ильяса концепция об условной независимости аьлла цхьа концепция ю аьлла, иза яьккхира. ТӀаккха ас концепци тӀехь хӀун дара аьлча, полностью вай в составе России долуш санна и концепция яьккхина Ӏаш бара. Цара дуьйцу Масхадовс элира и ду, Масхадов согласовать дина, кхидӀа дина, ворда дина. Цхьанхьа Масхадовс куьг тӀе а яздина, указ даьккхина, я цхьаъ хӀума а дина, къамелаш дуй, иза чекхдаьлла дац, и даже цо иза дича, иза вайна дуьхьал, вайн пачхьалкхана дуьхьал цо хӀума а дойла ма яц. Шаьш кӀелхьардолу гӀерташ, иза Масхадов коча дахийта, важай, цо ма дина къамел суна хаьа. Аш цига хӀун аьлла леладо, ас гӀазкхаша дӀааьлла ду. ХӀара, хӀара, хӀара тхан пачхьалкх юй, ас тӀера цунна юха а ца луш, тхо признание еш, вай барт дахьийта, Европе санна вай Ӏийр долуш и положение вай гайта аьлла. Ша Ӏеш ву вукхара, аш цига лелаш дар суна хаьа ца, шайн луур леладе аьлла къамел дара, цо деш дара. Но цхьанхьа яздина куьг дацара, хетий хьо? Оцу Масхадове. Масхадовга хетарг вайн Ӏедал болу нах буй, гӀалаташ дуьйлура, массаьрга а, соьгара а, кхечара а гӀалаташ дуьйлура. ГӀалат дийна болу стаге дуьйлу тӀаккха, гӀалат доллина муха дац, оццул йоккха мохк буй, пачхьалкх тӀе а еана, тӀом беш хилча, дерриг дуьне вайна дуьхьал даьлла хилча. Иза лаьтташехьа, но амма бохка а белла, дуьхьа, юха а бевлла, бохка а белла лелаш болу нах а гӀалат дуьйлуш иза, и гӀалат дӀа а даьккхина, нийса некъ бала гӀерташ бара, иштта тайп-тайпана нах бу. И хӀума иштта ду кхунна, Мухьаммад. Баркалла, Аслан. АллахӀ реза хуьлда хьуна, лераме Ӏаяд, Дала сий дойла боху, Мухьаммад. Дела реза хуьлда, Ӏаяд. Ӏаяд. ТӀаккха вай Ичкери фактически сливать дина, оцу ОБСЕ юкъера кху Западера нах бу-кх, гӀаскхашца царна берта а бахана, и вай дело национально-освободительное движение тӀе религиозный динца тӀом беш ду вай, иман дуьллуьйтуш ду вай дуьнене, я иза аьлла, цу тӀе даьккхина. ХӀинца и нах, Кхетарш. Вале, бехк ма билла. Ца вале, ца вале, ца вале. ТӀаккха хӀинца и нах хӀинца кхузахь ма буй, цхьаццаберш пенси бахана хир бу, уьш кхин а хир бу, тӀаккха уьш заинтересованный бу-кх, Ӏаяд, получается. ХӀунда аьлча и геноцид факт ма юй, стопроцентно, не требующий доказательств, факт юй геноцид, военный преступлениеш. И тӀаккха вай бакъо хилар, вай пачхьалкхе, къоман лаам хилар, иштта, ну, это всё очевидно. ТӀаккха хӀинца и нах фактически соучастникаш бу уьш цу хӀуманна, заинтересованный бу уьш вай цу Россица битта, кху Западера нах. Иштта хуьлий? А кху Западера нах буй, хиларна иштта хуьлу аса, Ӏа ма-аллара, хетий хьо? А иштта ас тохарг ма-аллара кху Западера нах буй, хӀора пачхьалкхе, хьалхоза Ле Пен олуш, цхьаъ националист, фашист, туда-сюда ала йиш йолуш. Фашистам яц ас, хетий хьо? Валла цига Голланди, ву цхьа хӀунда вообще иштта долуш. Разные движенеш, партиш ю кхузахь. Цундела оцарна юкъера хила мегаш. А и организацию международная, ОБСЕ и шай. Цара вай, хӀуй сара, вай выбораш ю, йина йолу очередные выборы. Под наблюдение ОБСЕ йина, и чекхъяьлла, и закона йина, ю чекхъяьлла, куьг тӀе яздина ма ву Гульдаман. Хетий хьо? Цо и куьг тӀе яздиношшехьа, къайлахь юха и хӀума лелош ву-кх иза, хетий хьо? А ца язда цунна бакъо яцара, хӀунда яц аьлча, почти 200 наблюдатель вара вай цу хенахь веана, дерриг дуьненна аьлла. И гуш дара, массо активно выбораш хиле, керла хержина Ӏедал иштта дойла, даже Ельцинас поздравление йоцуш дарий. Аха, цара лелаш долу хӀума, церан в этом отношении цаьрца церан оьза-визам, конечно, оцу Россица шайн цунах пайда хилийта хеташ, оха лелочу хӀуманна тӀехьа цхьана агӀора кхеташ бацахь, кхеташ балахь, вайн зулам хила долуш хӀума дара иза. Иза цхьана агӀора цхьаъ ду, шолгӀа агӀора, вай ваш дуй, вай ваш, ас ма-аллара, гӀалаташ дуьйлуьйтуш, гӀалаташ кехаташ тӀе яздеш, кхидӀа деш, дукхахберш вайн переговор лела нах буй, оцу хӀуманна тӀехь тӀаьхьа кхуьуш, ца кхуьуш ма бара, и переговорш лелийна ма дац вай дуккха, хетий хьо? Амма вот, допустим, Хасавюрт соглашенеш ю. Алло, эскар арадаккха, толам бен арадаккха аьлла дара иза. Ну, хорошо, иза арадаккха деза аьлла, хьавеана церан Лебедь олу церан секретарь Совет Безопасности, вай агӀор Масхадов вара. Цара цига дӀа а даьхьна, куьйгаш тӀе яздина, куьйгаш тӀе яздинчу дӀахьаьжча, масса агӀор царна пайдехь долуш, вай составе России долуш, хӀума ду цара цига яздинарг. Цхьацца долу хӀуманаш иштта ду, цхьацца долу хӀуманаш иштта ду. ТӀаккха иза чётко хила деза. ТӀаккха цундела царна с политической, правовой с точки зрения хӀара иштта ду аьлла, юха а вайна чу бахка, чу лелха, царна аьтто болуш хӀума лело мегар дац, даже цхьа запятой, цхьа точка отто мегар дац. Иштта хӀуманаш ду ала гӀерта цо. И гӀалаташ ду, дерригаш даьллаш. Вайн конституци яздина ду, что вайн махкана, вайн махко пачхьалкх дӀайоккхуш, цунна дуьхьал дина долу любой тӀеэцна долу сацам бу, миччахь вайн Ӏеде вар, парламент елахь, президент валахь, милла а валахь, кхечу динца муха а далахь, иза иштта яздина долу кехат дуй, бух болуш дац, не имеет юридической силы и не применяется судом аьлла ду. Статья 5 ду ма чу, кхетий? Опубликован доцу хӀума дуй, да, ну, тӀеэцна далахь, вайн зарба а тоьхна, вайн официальный печать, вайн пачхьалкх опубликован доцура, иза а цхьаъ бух боцу аьлла ду. Цундела ус бух тӀе а соьцуш, вай долу хӀума массо а теттина, сол тӀе санна, эззина дӀа а даьккхина, вай дӀадаха дезаш хӀума ду иза, а кхузахь хьеша буьйла а белла, оха цига бахана пачхьалкх кхуллур ю, оха иза йийр ду, хьала вай современный международный право тӀе эцчул тӀаьхьа. Ял хьалхара хӀуманаш дуй, Горская республика, ва хӀунех, минех доцу хӀуманаш, хьал Конфедерация народов Кавказа хӀун яр, майн хууш ма ду, агентура, российская агентура яр, и хьайн цунна хьалха бевллераш барш бу, о, мы это сделаем. Оцу хӀуманаш Ӏеха ма ле, хьоме махкой, Ӏеха ма лелаш. Вай дуьнен тӀехь мел деха а цхьаъ, суна а цхьаъ, соьга а уже. Но я иштта ду шуна, Ӏеха ма ле, Ӏеха ма бейта оцу хӀуманах. Я массо а ма долуш ду оцу нахах теша ма тешаш. Иштта хӀума ду шуна, иштта лелош нах бу шуна куьг лаьцна. Церан цхьаъ яр ду аьлла, Ӏабилла бух бац шуна церан, бух, цхьаъ а бух бац. И харц хӀума, до, оцо и дина, важа дина аьлла, допустим, во иза дина аьлла, цара, хӀун да, тегаш долу хӀуманаш дуй. Иштта Ӏа тегар царна меттиг юкъе хедаш ю шуна, цхьа агӀор меттиг буй церан, вай хьалаца я оцу вайн бух буй, вай халкъо тӀеэцна сацам буй, 90-м году вай пачхьалкх кхуллуш иза ду аьлла, вайн конституци ца догӀуш хӀуманаш ду шуна цу тӀехь. Ца догӀуш хилча, вайн бух боха а бина, шай вай составе России даьлла цара дӀадерза а дина, массо а хӀуманна вай халкъ бехка а дина, вай халкъ дац, вай тахмаш, тайпанаш, кхидер ду, политическое сознание йолуш адам дац аьлла дуьйцуш ду цара массанхьа вай. Массанхьа дуьйцуш, иза халкъ дац, это там, это племена, это хӀунда разные племена, разные языки, и хӀуманаш дуьйцуш бу шуна вайнаш. А вахар и доцуш санна кхидер дуьйцуш, буьйлабелла, церан шайн цунах цхьа пайда хилча, или церан болх беш лелаш хӀума санна дукха лелаш дара. Иштта массо а бу ала лууш вац со. Аса ежа хьалха бевллаш буй, и хьалха бевлла лелаш нах буй, цара Ӏеха а беш, шайна гонахь болу нах Ӏеха а беш, а цара латтош ду. Цаьрга ма леладе, царах тешам бац шуна ала лууш ву со. Хьовсал, дера хӀунда леладо аша, хатта цаьрга. Хаьттича церан бух бу я бац. Цара шайн бух балабо, а цара балош болу бух хӀара документ дара да, цара дац шуна. Доцийла вай Ӏадилан ду, полностью яздина долуш ду, цара шаьш яздина хӀума ду, цара тоъуш ду, хьалха цара 2002 году цара тӀеэцна болу сацам в составе России ду аьлла, цо гойту массо а ма. ТӀаккха цара тӀе йолу концепция обоснования дерриг дуьнен тӀехь дӀасса а йохуьйтуш, массо а матташка яхна, франци, немцы, английцы, кхидер массо а матта, гӀазкхийн матта яьккхина, массара а кхузахь дӀаса а йохуьйтуш лелар, иза а ду. Оцу хӀуманна и хӀуманаш йолуш бу ала гӀерта со. Иштта хӀуманаш ду шуна, Асан. Баркалла. Ӏаяд, вайна гӀо деш, вайх дог лаш, цӀераш яха ца оьшу хьуна, уьш вайн дийна балахь юха проблемаш ца, и муьлха пачхьалкхаш яра, уггара а, хӀинца вайн гонда дуьнен чохь вайх сагатдеш, я яра иштта пачхьалкхаш, иштта нах? Нах-м бара, пачхьалкх цхьа а яцара. Аса-м хӀу муьлхачу пачхьалкхера нехан бара уьш, на уровне государства ца дура цара, уьш какие? Иша, цигара Балтийский пачхьалкхаш ю, вот, Литва, Эстония, цигара нах церан даже пачхьалкх болу иш буй. Иша, вайца дог дезаш, вайн накъост дан гӀерташ, Польша, тӀаккха кхузара цхьацца йолу цхьа жима пачхьалкх, и шай, даже Исландия, которая, допустим, я ездил тоже, кхибарш иш бар. Амма иша хилча, церан керахь дацара хӀума вайца хилар. ТӀаккха тӀехула тӀе хьал хилча, кхино тӀаьхьа решительно, допустим, признать де аьлча, и дан церан денал дацара, кхетий? Да, да. Кхоьруш, шайн гӀуллакх дохар кхоьруш, иштта хӀума дара. ТӀаккха цу хӀуманна хӀун оьшу аьлча, хӀинца вай арахь доллушехьа, хӀокху арахь масса а агӀор пачхьалкхашка вай признание еш, оцу бух тӀе дойр вай дӀа а гойтуш, вай лела ца лела, хӀокхара санна, тхо хӀун яздерг, исламское государство построим, ай построим, не освободим наше. ХӀун яздерг там шариатское, там этот, Имарат Кавказ возродим, уже и хӀуманаш вай дитча, цхьа агӀор вайн гӀуллакх дӀагӀур доцуш хӀума ду хӀара. Вайн ницкъ боцуш, вайн аьтту а боцуш хьал дуй тахана, вайн мохк паргӀат а баьккхина, вайн махкахь Ӏа а Ӏаьрша, вайн и пачхьалкх чӀагӀ а еш, деба а дебаш, вайн даха дезаш долу хӀума ду иза. Цу тӀехь гӀуллакх ца хилча, вай ваьш вайн пачхьалкх признавать еш ца хилча, вай ваьш вайн пачхьалкхана тӀе уттуш ца хилча. ХӀинца тахана гой шуна муха ду. Хьара а ваьлла, кхуза къамел дан, кхидӀа дан лууш ца Ӏа вац, со кхета цара, воца хӀунда вац аьлла. Цигара цхьа хьа а лийча, бойуш, кхидӀа деш, ницкъ беш хӀума дойла гуш ду, амма тӀаккха дацахь къайлаха накъост деш гуш кӀезиг бу ала гӀерта со. Оцу хӀуманна сагатдеш хила деза вай. Я хӀума вай далахь, вайн мотт, вайн гӀиллакхаш, вайн амалш, вайн мохк, вайн халкъ оха дуьне тӀера хӀаллакдина дӀа ца даккхийта гӀерташ, вай къахьегаш далахь. Баркалла, Ӏаьда. Чу мел веанарг, кел чу веанарг, ша вега, марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏаьда, окхуза Байсангур Р бохуш цхьа борз ю, цо хоьтту: Яндарбиевс, хьан меттиг яц иза? Мичара комментарий. Яндарбиев хаьржинехь Масхадов ца воцуш хир дацара аьлла хетий шуна и питанаш вай къоман юкъахь хилларг аьлла хаттар ду-кх. Иза хир дац, и хир ду, это уже фантазия, фантазия, суна цхьа а муха хир дара. Яндарбиев чӀогӀа хӀуманах кхеташ вара, любой хӀуманах дуй. ЧӀогӀа воккха в этом отношении политическом кхеташ вара чӀогӀа. Амма хьало иза Москва вахча переговораш ю цигахь. Цо хаза вуьззина къонах санна, цо и массо а цунна гоьнахь барш, дукхахь барш, дукхахь барш. Хунца цо бегнарш яра ӀатаӀийта гӀерташ къамелаш деш бара уьш, и церан ойла иштта яра, уьш гуш дара. Цунца дӀабаханчарах кхо-виъ саг бен вацара кхунна ойла йолуш. ТӀаккха иштта и положение йолуш цигахь цара дӀа а дина, подписать дина документ дуй цара, договорённость аьлла. Цунах мелла вайна хеттачу агӀор дина дацара подписать. Цундела хӀара ша иштта цунах гӀуллакх ца дина, кхеттачу агӀор ца дина аьлла, даже и вайн цхьацца болу тӀемалой буй, руководитель, хьалха батальон бу, и ша реза боцуш цу тӀе а деана, тӀаккха цул тӀаьхьа он начал уже вести кхин политике волавелира иза, окхунах гӀуллакх хир ду аьлла. Иза гӀуллакх ца хуьлуш, постоянно массо а агӀор тӀегӀерташ гӀазкхий бара, царна ӀатаӀаш барш буй, царна тхо ду шуна аьлла, хьалха туьйцуш бара, куьг ортар лестуш, дика ду, мы там не призываем вас признать нашу государственность аьлла. Вай дӀадийца цхьаъ ду, что мы являемся навеки вечны, мы создали своё государство в рамках международных прав аьлла. Дуьйцуш вайн президент, кхибарш бу, хӀара ша цхьацца барш, и къамелаш деш бу. Иза вайна гуш ма ду массо а хӀуманна. ДӀадолу оцу тӀера ма леладе аьлча, юха и хӀуманаш лелош бу шуна хӀинца. ХӀинца оха арахь а дуьйцуш бу шуна. Кхечанхьа а дуьйцуш бу. Цхьа а балха, цхьа а хӀуманна тӀехь гунахь а доцуш, ял болу нах бу, цо цӀахь болчу хенахь вайн дуьхьал лаьттинарш бу, цхьацца барш. Цхьацца барш и цунах ца кхеташ бу. Цундела вай халкъе хӀума дуй, вай хӀума дуй, иза вай иштта дай дина дӀатосси, тӀаккха вай ваьш ца дича, вайна хьалха и гӀуллакх дан а, чекхдаккха, вай милуш ду, вай муха гӀерташ ду, дӀадаха, хӀун леладан гӀерташ ду аьлла, дуьненна гуш ца хуьлуш, вай признание кхин иза хала хир ду ала гӀерта, чӀогӀа хала хир ду. Ткъа цу хӀуманна тӀехь вай цхьана бух тӀе дӀа тӀеэцна, халхо тӀеэцна лаьтташ волу сацам болушшехь, тӀеэцна конституци йолушшехь, массо а агӀор цу гоьнахь шайна ца хуур дара дуьйцуш бу цхьацца барш. Вуьйш шайна хуушшехь, и питана туьйсуш бу. Иштта хӀума ду аса ала гӀерта со. Доцца дича, ваьш деш долу хӀума дуй, цунах ме вай аьтту хир бац аьлла хета со. Вай ваьш дан а деш, дуьнен тӀехь долу хӀуманца вай лелахь. ДӀахьал мел ю оха дуьнен тӀехь бусалба халкъаш Ӏаш долу пачхьалкхаш мел ю. Дерриг южный мел йолу массо а пачхьалкхаш ма ю церан. А вай пачхьалкх хила мегаш яц? Вай кхоьллина пачхьалкх вайна оьшуш яц? Ола, хӀета цу тӀехь динца бацарш олу, допустим, цу хенахь хилла Джохар валахь, важа валахь, важа кхидӀа вара. Иштта кӀезиг кхеташ бара олу. Ӏаш милаш бу и дийца, и санна дар ала йиш ма яц, цхьанне бакъо ма яц, динца а ца догӀу долу хӀуманаш дуьйцуш, вай оцу хӀуманна тӀехь бух тӀера даха гӀерташ латтош хӀума ду. Гуш ду кхунна цигахь болу вай Ӏеде бу аьлла цара даийтина Кадыров вар, иша ца беза царна. Иша и безар болуш бац, просто иша шайн аьттонна использовать деш бу уьш. Импери иштта лелош лаьтташ хьал ду ас. Аслан? Баркалла, Ӏаят. Байсангурс хоьтту, Закаевс, Удуговс шен каналехь къамел дина боху Умаровс, Дагестане ца ваханарг шахид вац, цига ца кхелхинарг шахид вац аьлла. Ахьмада, Ӏаядан хӀун ма хаьий цу хьокъехь? Дагестане. Цунах дар дуй, вай кхета деза цхьа хӀума дахь. Цара дуьйцуш дар хӀунда аьлча Дагестане а бахана, цигахьа и бахьана долуш тӀом чу бен Ӏалаш бу уьш. Ас дуккхуза аьлла, тӀом вай чу, гӀазкхи чу бахкар маца баьхкина. Иза вай ша эскар а далош, северной части Шелковского района теттина хьан чу баьхкира 17 июля 99-го года. Эскар, танкаш, кхидӀа, БТР-аш, эскар далош чу баьхкира, ас цӀе дуьйцу иза шуна муха ду аьлла дийца. Цу дийнахьа, уьш буьйсанна чу баьхкира, цу дийнахь тхан заседание парламентера. ТӀаккха оцу Шелковский районе болу и депутаташ цхьа шиъ вара мецунаш. Уьш кхин тӀаьхьа дисина чу кхечира хьавеара. А чу ваьлча, оцу заседание парламент чу собар дел, собар дел аьлла, хьал доклад деш лаьттачул, трибуна лаьттачул стаг Ӏа а воссина, сан срочно сообщение ю аьлла цо. ХӀун ду, муха ду, давай хьадийца аьлла, сийсара полным ходом дерриг эскар чу а деана, шайна лацалаш лацош, кашараш, кхеча долу хӀума, бежана кхера хьалош вуьйш вара, вуьйш тӀетаьӀӀана эскар хьан чу деана шуна полностью. Иза 17 июля 99-го года дара. А и массарна, цу чу парламент чу Ӏийначарна иза хаьа. А маца вахара, Басаев маца вахара Дагестане, иза хаа деза вайна. Басаев Дагестане вахара, цигара и суьйле хьа а баьхкина, общий там Дагестан, Чечня аьлла цхьа конференция а йина, цу тӀехь и дан деза вара иза аьлла, цига шайн чабанхий, махан карамхий цигахь шайн гӀазкхаш тӀелетташ бу, шуна санна, цигахь тӀелатта дуьйла аьлла, хӀара шайн добровольческий отряд эцна, добровольцам. ХӀара цига вахара, масала, кхетий хьо, 6 августа 99 год. Мел хан дӀаяьлча вахара цига. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш дара харцо ю. Иштта хӀума ду. И вайна хууш ду. ТӀаккха иштта чу баьхкича тӀаккха даже документ ду. Документ муха ду аьлча, иза чу баьхкича тӀаккха 17 числа, иза чу баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха сразу иштта арабаха беза хӀун а дина аьлла, парламент, президент, хӀума массо а дуьнен тӀехь кхечанхьа, церан думе, цаьрца къамелаш деш, кехаташ дӀаяздеш, хьаоьхуш, 10 ден лелара, 10 ден лелара, цара эскар арадаккха аьлла. Цара уже хӀун а дича, иштта ара а ца доккхуш, цхьа хӀума а ца деш, иштта гуьттара хьан чу оьхуш хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха 25 лахча июлехь, 10 де дӀаяьллачул, примерно, 25 лахча июлехь парламенто документ даьккхира, эскар чу а деана, гӀазкхий цара тӀом а болийна, иза а ду аьлла, и документ долуш ду. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш дара харц хӀума ю, 10 де даьллачул тӀаьхьа, 10 де да, хӀун а дина, иштта машар тӀом ца беш, и арабаха итташ гӀуллакх ца хилар. Иштта хӀума ду ала гӀерташ. Так что со доккхаца алар, ца алар, это из области фантазии. Видите? Фантазии. Цига чу даха деза, во, масала, ца дахча гӀуллакх хир дац, ас сайн тӀера даржа Ӏаккхуссу, со воьду цига, гуьттара чӀогӀа карзахваьлла, Закаев вара, кхетий, со даржера дӀаволу, чу даха деза, чу даха деза. А иза чу бохуш, цаьрца чу ца вахара ша. ТӀаккха хӀара, аша добровольцаш ма бу, аша баш, кху шен даржа Ӏа ца кхуьйсура, чу а ца вахара, но и дуьйцуш лелаш хӀара вара, кхетий хьо. ТӀаккха иза суна хьан хетарехь, питана дара лелош. ТӀаккха гӀазкхаша элира, Басаев чу а веана, тхуна тӀелетта, Чечня напала на нас аьлла. И бахьана дара царна оьшуш дар. И хӀума вайна хаа деза. Ая, ас хӀинца наблюдать деш дерг хӀун дуй, и сайн эфираш чохь аьлла ас, хӀинца и Басаев тӀелатара, и, типа, на Россию нападение йина, Россия хьаяккха тӀелетта волуш, цо бохийна барт бу Россино, Ельцино, Масхадовс, Яндарбиевс, Ельцино яздина долу куьг, типа, вай ямарт хилла, вай бехке деш дуй, чтобы, типа, да, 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 да. Дара вай, ну, вай Ӏа а ца Ӏийна, короче, иштта пал бина. И цӀенош лелхийтар, иза а ца дуьйцу цара, хӀинца а дуьйцуш дерг чу а баьккхина, вай пограничникаш бойуш, вай кошарш чу а боьлхуш, зударшна даже тӀе а кхийдаш, цхьацца хӀумаш де, Шайн дуьхьал мел вар вуьйш, лазош, метӀехь, хьалоцуш, иштта цара, иштта хьа а веана, оцу шина цхьана депутат вара цара къамел динарг. Иштта и къамел ду, тӀаккха тӀекъолла те иза 10 де даьлча, ас мала тӀеэцна, документ долуш ду, цу гӀеннахь тӀеэцна. Иштта хӀума ду шуна. И истори хуьйцуш бу кхош, Аят. Вот на наших глазах хийца гӀерташ бу кхуьйцуш, яц вай. Хуьйцуш бу. Цундела вай дуьйцуш долу хӀума дуй, вай олуш долу хӀума дуй. Ас сайна гуш дара, сайна гинар массо а дӀадуьйцу. ХӀунда дуьйцу аьлча, дуьйцуш долу хӀума в основном подтверждение документаш долуш ду. ТӀаккха вай любой документ оцу хӀуманна тӀехь шу хатта лууш далахь хьаэцал, оцу ас юьйцучу сайта кхечу нах, массанхьа долуш ду, аша хаьттина долу документ, шен адрес, яра ду, яра ду, хьадайта аьлча, шуьга дӀадойтур долуш ду. Хетта, иштта ду-кх. А цара лелийна хӀуманаш иштта ду шуна. А вай чу дахана аьлла, Басаев цига добровольно чу вахана аьлла, цара тӀом ца буллина, церан тӀом цара буллина хӀун дара аьлча, цара иштта далахь, вуьшта далахь, вай мохк буй, вай пачхьалкх хӀаллакьян гӀерташ, чу гӀерташ бара уьш. Церан задача была именно не только вайна тӀелатта. У них задача была, значит, вай мохк буй, пачхьалкх буй, дӀакхойла кхоьллина йолу. Вайна тӀе а лаьтта, тӀаккха Гуржена тӀе а лаьтта, тӀаккха Украина тӀе а лаьтта, и Гуржий хьаяккха гӀерташ лелара уьш. ТӀаккха Азербайджан, иза уже массо а хьаяккха гӀерташ ма буй уьш бан шайн дагахь. И болх церан план яра, и церан план вай ешна йолуш ю. Цара лелийна план массо а хӀума хьа а хиъна, цара телевизор чу а хиъна, хӀара иштта план ю аьлла, и гойтуш Ӏаш. Вайн хьалхара президент вуй, Масхадов аьлча, Яндарбиев, цо гойтуш яра, хьан юха а ягор, Жохар Дудаев гойтуш яра. ХӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду. Оха чу мел волу саг ара а ваьккхина, саг ара а ваьккхина, тӀаккха юха кхечу агӀор гӀазкхий завести беза аьлла. Прямо план яра, мича арабаха беза, нохчий мича дӀабахийта беза, дан дезаш и план. И шега еллера, ша и план одобрить ца йина аьлла, хьала дӀаваьккхина волу Горбачев вуй, цхьа суд йолуш цунна обсуждение. Цигахь цо ала а елла, шена тӀе а баьхкина, иштта нохчий арабаха беза оцу махкара аьлла. Цара цигахь Ӏа а ца Ӏой, цигахь вайн пачхьалкх кхин яра, важа яра, чӀагӀ а ца йолуьйту цара аьлла. Церан и план йолуш яра. А цо вайна хаа деза и хӀуманаш ала гӀерта со. Вай иштта дӀа хӀаллакьхилла дӀадовла гӀерташ ма дац и вай. Оцу хӀуманна тӀехь Россица долу хӀума иштта ду ала гӀерта со. Ду, баркалла, Ӏай, дерриг а. Ӏай, окхуза а Байсангурс хоьтту, и Кадыров, хьуна гина хир ю и видео, Ӏай, да чохь, и ша болу, и молланаш, цхьа нах гулбелла, цу чохь муфти хоржуш цара. И Кадыров муфти хӀоттийнарг мила ву хоьтту, и муха кхаьчча дарже? И хӀунда латтийтара цу даржехь? Ну, иза муха кхаьчча, шен деш стаг волчу цхьа хьалха Алсабеков волуш вара цигахь муфти, хӀара цуьнан заместитель вара, тӀаккха и Алсабековс дӀакхайкхийнера, хӀинца дагадогӀу шуна, гӀазкхий мостагӀа чу а веана, иза вай гӀазот ду арадовла деза аьлла. ТӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, я гӀазкхаша кхерийнехь, я гӀазкхаша ницкъ бинехь, цо, хӀа, иза гӀазот дац аьлла, цо юха шен дина къамел кхайкхор, юхавелира и Алсабеков. И юхаваьллачул тӀаьхьа кхуьнан заместитель хилла волу муфти вуй хӀара, Кадыров, иза дӀахӀуьттура. Иштта дара-кх. Ша юха ца волург дӀахӀоьттина. Маьсна. ХӀокхо хаза дика къамел дора цу хенахь. Иштта а ду, иштта а ду, вай арадовла деза, массо а гӀазот ду, массо а ма хӀокхо къамел дора Кадыровс. А важа и къамел дела, хахкал дӀавахара цхьа нах. Иштта хӀума ду-кх. Ай, цхьа хӀума дара чӀогӀа интересно суна хӀинца. Яндарбиев хьекъал долуш ву олуш, дукхаза хеза-кх суна чӀогӀа, кхетам болуш чӀогӀа хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вара аьлла. ТӀаккха иштта вара иза, талантливый саг вара иза, соьга хаьттича. ТӀаккха хӀинца оцу арабский странашка вахана, и ша йолу, хӀинца оцу Тим Гульдиманца, оцу ОБСЕ-но, оцу Западо вайна бина болу тешнабехкана дӀа оьгӀаз вахана, я кхин выход лохуш, вахарий арабский мир, там, исламский государство, цу тӀе дерза дара цо. ХӀун бахьана дара иза? Бахьана иза дара, хӀинца ахь аьлларг дара, и бахьана. Вай бусалба пачхьалкхаш ю, цаьрца цхьа барт хила беза, цаьрца цхьа хӀума чекхдаккха деза, цара ишта вай накъост бан а бац аьлла. Иштта дара. Цундела хьало Москва а вахана, цаьрца цунна бина болу и болх буй, цо царна эша а эшна дуьхьал цхьа а агӀор юха ца велара Аслан, так? То есть зенах, так? ТӀаккха кхунна гоьнахь лаьтта болу, цхьацца болу накъост латтийнарг вайн гира. Гира. Муха далехь, яра хьавеача, и дан дезачу агӀор, и документ дуй, цара цхьацца агӀор хьийза а дина, цхьацца агӀор дан дезачу агӀор документ язда дича, тӀаккха вокхара бухе барш буй цара, и питамаш а дийцина, иза гӀазкхаш дерг цхьа а гӀуллакх дац аьлла. Цундела и шен лелийна йолу ерриг и позици хийца а хийцина, Ӏарбоша бусалба болчу ваха веза аьлла. Иштта ойла яра цунна. ТӀаккха иза а дуьйцехь цунах гӀуллакх ду я аьлча, хьал тӀом болчу хенахь а баьхкинера, кхеча а баьхкинера, шаьш накъост дерг ду аьлла, хьал Жахарна тӀе а баьхкинера, хьал еш буй иранераш. Цара бахка а баьхкина, оха шун накъост дерг ду, кхечу агӀор, ну, къайлахь дерг ду шаьш аьлча, къайлахь тхуна шун накъост ца оьшу, дойхьа тхуна тӀе а уьттуш, аш накъост дойхьа, накъост хӀур ду аьлла, дӀабахийтинера уьш. Ахара цига ваханчул тӀаьхьа, Аслан президент ваьллачул тӀаьхьа вахара цига Яндарбиев Зелим. Цо хьадина къамел гира шуна, шу, со кхуза веана ву, шу пачхьалкхаш, тхуна накъост ца ду, шу хӀума деха веана вац, шу вай дуьнен долчу низамца, вай долчу бусалба и Ӏамалца, бусалба вай хилар тхуна ницкъ беш бу, шуьгара тхуна, вай шарӀе кхечахь делча, цу агӀор тхуна накъосталла дан дезаш, оцу тӀе дозе хӀума а суна и гуш дац, окхара деш дац, аш деш дац, иза ца до аьлла, цо къамел дира. Соьга телефон тоьхна елира цо, хӀорш вайца бац хьуна аьлла. Уьш вайца боцийла ма суна а гуш дара, аса и къамел даллехьа, са а хилар окхуза ООН-ехьа, цхьа а кхетар эца, ас масса олуш ду аза, дицлой аьлла. Президент Ассоциации исламских государств, дерриг дуьнен тӀе бусалба халкъ дехаш долу пачхьалкхаш ю, церан президент ассоциации. Иза Пакистане вара, цуьнан цӀе Мунир яра, дицдало суна. Цуьнга ас тхан гӀуллакх иштта а ду, иштта а ду, аш тхан гӀуллакх накъосталла гӀуллакх хӀур дац аьлча, ООН-ехь дира ас цуьнца къамел кху Женевехь. А цо соьга аьллачохь, со чо цецвоккхуш хӀума дара цо дина, хӀума ца элира ас цуьнга гендаьккхина. Цхьа а ала ца волуш. Тхан шуна дан накъост дац, элира тхан. Аш шайн пачхьалкх, аш кхолла а кхоьллина, аш шайн пачхьалкх чӀагӀйина дӀа а уьттуш, тӀаккха оха тхайн организаци тӀеэцаш, тхан шуна дан накъост дац, тхан тхайн проблемаш, тхайн йоккха проблемаш ю тхан аьлла, букъ берзийра цо, образно говоря. Да, да. А хӀун дуьйцу аьлча, цхьа а шуна дан накъост дац шуна, аш шаьш шайн елахь пачхьалкх кхолла а кхолла чекхъяккха, тӀаккха аш чекхъяьккхинчул тӀаьхьа оха хьаэца мега шуна. Ну, цара хьаэцна, ца эцна, тахана хьаэца лаьтташ оццул и пачхьалкхаш ю тахана цига боьрша тӀаман цхьа а гунахь долуш ма бац, шуна ма ца до цара, оцу организаци ца до. Ваьши барт боцуш, иза и важа лаьтташ ду церан. Цундела я положение вайна гуш хила еза хьалхарца. Что да. Аят, цуьнан цӀе, интернет чу хьош вара со, Асим Мунир хила езаш ю-кх, пакистанский генерал волуш. Да. Ясно. Так, вай стрим почти цхьа сахьт, ах сахьт ду дуьйцуш йолу. Вайга хьош 300 сов саг ву YouTube чохь, 20 саг TikTok чохь ву. Аша комментареш язйича, хаттарш дича, вай стрим шуна дукха интересно хӀумаш хир ма дуй. Вай стрим интересный хир ю, шуна пайда хир бу, цунах вай тӀаьхьа хьовсан болчарна хир бу. Так что активизируйтесь, друзья. Вистхила лууш верг, TikTok чохь, Telegram чохь юй вай Ӏаяц стрим ечу? Детта юй вай тахана? Яц Telegram, латуш яц ас цӀа лахча. Короче, окху чохь язйича дистхила йиш ю шу. Шайн лууш. Так. Яц, тӀаккха дӀаерзо еза вай. Хаттар дац, санна, дийца ма дац. Мегар ду, тӀаккха дӀаерзо йоккху вай Ӏаяд. Дика ду, дӀаерзе, дӀаерзе. Мегар ду, Ӏаяд, Дела реза хуьйла, Дала тӀаьхье беркате. Дела реза массарна хуьйла, юкъа веначун, ладоьгӀучун массарна Дела реза хуьйла. Дала аьтту бойла, кхетам лойла вайн массарна, вайн эшачун, лела а, дийца а, ваьшшиъ барт болуш, дӀадахийта оцу тӀехь. Ӏадика йойла. Амин. Ӏадика Дала йойла, марша Ӏойла ша дерш. Марша Ӏойла. Ӏадика йойла.